Dèní dvdvm dv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 14 tut 15 ciq kèní 24 ciq vdòng taq kèní íe. Àng nvng tiqdø vm nø nv́mrùng rì tiq gǿí kà yalòng tá bǿà kvt Yesu svng gvray móngdàn taq v́mpà v́m lún vsvng wegǿ nø ìshøt ìgv̀n v̄le v̄lòe. Yesuí wepè svng vsvng tiq gǿí nø v́m bóy mè tiqlòng wàò nø vsvng mvme goòe. V́m rvtø̀ høq vtnà dvgvp àngí àng vshuq tiq pè dvzv́rò nø èdì ránøng akvt nø pà gø tvlú dvgǿ dv́ng bǿshà vl dvzv́ròe. Iwe àngmaq shvngbe nø dvchá taq túlshì lúngì. Nv́mlat gǿí nø ngàí rvmá tiqhv́ng wv̄n bǿngà nø wehv́ng yv́ng nvng dí rvngá màrvt kadø màwá letutnvnge wae. Vrá tiq gǿ nø ngàí núngà pungwà dvgøp wv̄n bǿngà nø werì vløt nvng svng dønge ngà svng letutnvnge wae. Vrá tiq gǿ nø ngà nø akvt wa svmì lòngshø̀ng bǿngà rvt nø dí mvlú nò wae. Vshuq wepè vtv́ng ráì nø angkàngpè svng yarì shvngbe dvtāòe. Wervt nø chø̀m angkàngpè shvmná rí lúngì nø vshuq pè svng wamà nv̀mdø̀ng pv́ngrì nvng tvrà cèrì svng cv̀ncv̀n èdì nø mvshv́mhoq dvshàrì nvng híwùr vcèrì nèmv̀nrì nvng híshóngrì svng ègòò nø èshø̀lvtnò v̄lòe. Wemèpvng vshuq pèí vkàngpèá nàí dèkv́mà dø shvngbe wá dv́ng bǿngà we rúngrà nø wedø nø chúnge v̄lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shvmyøng we taq cìngbó shø̀n we nø vsvng kaq èzíò lòng nø shòshò wa we nøtní èzíò. Shø̀nshǿng wáshì gǿ nø dvzaqshì nø nøt nvnggùn dvtéshì weí laq shø̀lò. Dvshá zà sháò gǿ nø shaqshaq wà dèbàngò. Yalòng cìngbóí shø̀n we kà nø nøngmaq rvcv́ngcèrì dvpvt taq tø̀ngdǿng kv́mv́m daq nø rvnaq we shóngnøt í zúnshì lúnlv́m rvt nònggùn zì we kà íe. Tá bǿshà we jø̀mciq taq rvmá tiqhv́ng wv̀nò pèí shø̀nò kà gǿ, nungà pungà gøp wv̀nò pèí shø̀nò kà gǿ, akvt wa svmì lùshì bǿì pèí shø̀nò kà gǿ tá bǿshà we íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì gø nònggùp ìwà kàmì dvngí àng jǿng nø yadø íe gudø íe wa nø dvpéshì weí kàngpè angni taq noqngø̀m tø̀m svng mvdì nø kàngpèò v́m bóy taq lóm mvlú nì we nøngmaq svng mòngkà kèní dvshvt we íe. Nøngmaq gǿ vrv̀m nø vjú røt noqngø̀m dvkv́ngshìì nø gvrayò dvzø̀m cèrì ílv́m rvt gvray àng dvgùng dvpvt lv̀ngshò dø zúnshì lúnlv́m nvnggùn zì mvyønge. Shvngbe svng oqà.